Fadila. Mulia. Mulia Fadila. Iya, Mulia, Mulia soe? Mulia Faradila. Mulia Faradila. Kegiatan hari-hari peue Mulia Faradila? Jual gorengan, Cut Bul. Gorengan. Pat meukat gorengan? Di Lamlo. Lamlo, ya sudah ada. Nyan meukat gorengan, meukat bada. Meukat bada. Oke ya. Kegiatan hari-hari meukat bada dari poh padum ke poh padum na meukat bada? Dari poh 10 sampai poh 5 seupôt, Cut Bul. Sampai poh 5 seupôt. Dari poh 10 beungoh. Assalamualaikum, Cut Bul. Iya, sudah ada jodohnya di sampingnya. Kiban droeneuh jeuet nyoe keu peurumoh? Kiban, kiban Cut Bul? Jeuet nyoe keu peurumoh? Ha? Peurumoh hana lom. Inong nyan ka lheueh Cut Bul. Masa si ka lheueh dara kah? Nyoe. Ka lheueh. Gohlom. Halo, Nong. Gohlom, Cut Bul, gohlom. Gohlom pernah, ya? Oke, kita akan mencari lagi, ya. Nyang bèk klik-klik dara beuh, meukat, meukat aju, meukat bada. Sabar, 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 sabar. Ureueng sabar luwah lampôh, péng 1000 tinggai 100, ya. Sabar, sabar. Semuanya harus bersabar dulu, ya. Nyoe teungoh ku usaha ku mita lakoe keu kah dara. Kapreh ilèe. Nyan. Sabar, sabar ya. Neumita laén Cut Bul. Keupeue pakon nama dara nyan bak brat teupèh teugam nyan bèk dua piôh singoh kak. Droeneuh pat daerah tan meukat bada? Lamlo, Cut Bul. Lamlo, Lamlo nyan peue gampông? Jalan jak u Tangse. Tangse, jalan jak u Tangse. Nyan daerah teuh Banda Aceh? Bernun. Ah, Bernun. Bernun ya. Awak Bernun. Oke, malam ini kita akan tampilkan satu orang awak Bernun ya. Preh ilèe, preh ilèe, preh ilèe. Aina Syahila. Halo, Kak. Ya, halo juga. Sabar, sabar. Sabar, sabar, sabar ya, teman-teman. Kiban nyoe kok hana ibot meusaboh pi gara-gara kak nyoe geumeukat bada. Ya, halo. Halo. Nampak nyoe na sampai jeuet. Ya. Nyoe jeuet. Kanda, nyan. Nyoe empat nyoe. Nyoe empat nyoe, si Mulia, Mulia jeuet. Awak, awak jin, apa? Bernun. Oh, kok mandua hana paih jaringan? Bernun, Cut Bul. Bernun, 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 Bernun. Dijadi. Ai awak. Gak nyai calea, oh man, memang jodoh tidak akan ke mana. Kiban dara nyoe pak calea, pupuk ni roh ni bang. Pengusaha, pengusaha. Oh, kegiatan hari-hari apa kegiatan hari-hari? Pengusaha, pengusaha. Kau nyoe nyang beutôi, dara nyoe nyoe kai preh calea kau. Padum, padum na umu nyan. Jeuet puhan. Berapa usia? Berapa usia? 22. Oh, po masih berbulu rubung ya. Tidak apa-apa, masih berbulu rubung. Kiban jeuet nyoe. Oh. Kiban jeuet. Bak abang lah Cut Bul, jeuet peuhan. Jeuet peuhan kah gam? Jeuet, kiban jeuet, mete. Ikah dara jeuet nyoe. Peubuet lah abang Cut Bul. Polda. Peubuet ni bang hari-hari. Polda, Polda. Polda peue ikah muka kapru aju. Pengusaha, pengusaha, pengusaha. Peue? Meukat tahu. Pengusaha peue, abang? Meukat tahu. Pengusaha peungeut gob. Dia. Ih, dia pengusaha. Biet-biet pliek dia abang yo pi. Boh pui peungeut gob, ipeugah roh, ineuk peugah. Teman-teman. Jadi abang Abdullah Ratno nyoe keuneuk peugah droe keu pengusaha, roh meupeugah Polda. Buka gorengan, buka tahu. Boh peue peugah, awak nyan, hai, ilôn keureuja Polda. Ikeu lé ngon, kok Polda? Kon. Pengusaha. Alah hai babeuh. Ngai ka bro-bro leumo ju lé. Kok palia tu. Ini peugah pengusaha, roh peugah Polda. Nyoe ka? Pokok. Pengangguran kadang Cut Bul. Nyoe keuh preh lé pengangguran abang nyoe. Preh lé. Tapi ta agam laén nyang paih. Nyoe hana paih. Dari udeb mantong ka hana paih lé gobnyan nyan. Watèe peugah haba Polda. Padahai keuneuk peugah pengusaha. Roh mungken Polda. Peue-peue geu Polda geu aku. Saba dara beuh. Itanyoe ureueng meukat bada hana masalah. Peue bada lawét nyoe ka meukat? Pisang goreng Adabi. Pisang goreng Adabi, kreueh that pisang goreng Adabi. Ai, kai lé teman-teman boh na darling boh. Masuk bu jodoh lôn diban. Jodoh droe keuh bak Ilahi, hana teupat peugah enteuk boh. Tapeugah lom.